ri tongo chwngno. Mane je chini oro nangmani ta sweeper ni bagwi, hwnkhe sweeper kwrwi. Hwnkhe tai tongo kwbangma problem. Tongo security guard bo night guard simi phano tongna nango, hwnkhe abo bo kwrwi. Tabuksa jora tei bo bo manya kho. Hwnkhe principal, chwng sir no, principal ya, chwng sir no wngkha request khlai hoka, khlai mane rwna bagwi chwngno oro. Hwnkhe rwya kho tabuk phano. Hwnkhe bo direct ma'am no se notice rwi rwkha po. Tabuk o sweeper rwnani rwdi hinwi kisa se samani abo se bo sweeper kwrwi ni nwng mane chalok ya khe chalok ya to hostel se off khlai di hinwi bono notice rwi rwphu. Hwnkhe obo belai kheno chaya bwle. Chwngno oro chwng kwrwi sarokni bagwi, kwrwi rokni bagwi help khlaina bagwi se chwngno oro rwmani, sweeper ni bagwi chwng sanma bai se chwngno hostel se off khlai di hinwi sao. Hwnkhe obo belai kheno chaya bwle. Hwnkhe tai problem wngkha chini khat rok. Hostel no nai nai hwnkhe khat rok belai kheno chaya wngma kwlai. Hwnkhe tang hwnle khat rok se ket ket phungwi tongbaio hwnkhe baksa khe kogwi se kwlai. Duplicate ta. Kogwi se baksa baksa thupuru rogo se kwpal rogo poino kwlaijak baikha. Hwnkhe khat stand abo se hamya. Ta kaisa kok hwnkhe norok je o jaga o phailaimani, chai tonglaimani. Abo no, norok da chai tong na ST welfare ni hoite ba tribal welfare ni hoite kunu ruinai ration manwi chai tongo norok? Chwng kunu manya. Chwng chini joto, chwng sudu hostel ni bara simi rwnani hinwi chwng rwna nangliya, nok simi mankha. Chwng joto chini joto khorcho chwngno ma khlai. O, norokno tubui nai, chini soup rok, tubui nai, chao chalai kha ta. Gas rok tubui nai, tubu o, ya bahai kha. Hwnkhe chwngno joto khorcho, chwngno norok sudu thunani simi oro hai ta. Tongnani thunani. Hwnkhe tabuk mane kwbangma yo bahai problem, hwnkhe miyani kokno sai khna rw sino, miya chwla masa chini hostel o habwi se, masa da mangnwi da chwng sai miya. Habwi ukulok twi tamo khlai kha, hor khe twi se tos thon horo, hwnkhe tar mane ni chini oro security guard kwrwini bagwi to bom twi khlai mankha. Ei obo hai problem hwnkhe obo chini problem sab bujinai obo hai ta, chwng obo demand ma khaio ta. Nude nukha norok, a je borok phainai. Iko chini mwnai, Jasmine, beng thangkha. Iko Mita song borokni room o no, mwnai songni room o. Si sini o borokno norok? Mwkhang nukliya na? Horo phaima bo bai nukliya. Horni de tarok tang khna phuru. Acha. Mane no oro kuno secure kwrwi. Kwrwi. Na hothat sa jesa phano problem wngwi thangwi bo norok kuno handle khlai maya. Norok o jaga o ahaino protected ya. Protection kwrwi no chini oro. Kwrwi no. Chwng haino, chwng ma'am phano bobo samung nangwi rogo phatar rogo thang phuru chwng haino se. Kuno phano security kwrwi, kwrwi hingke. Sabrum brum no kiriwi tongo. Kiriwi ma tong ta chwng ba. Hingke buji chwng khlai pai phano chwng ba. Tamo hinwi sawi mana hingke ma'am no a jaga o chap lai thanai bole chwng kwrwi, bo kwrwi phuru hwnka hingke. Thik ase, norok hwnka hingke tabuk tamo nai norok? Chwng naima hingke obono chwngno rwnani wngthung, chwngno security guard rwna wngthung, sweeper rwna wngthung, chwng hostel o tong tong khe chwng sorkarni tribal welfare ni bisingtwi chwng chanani ration mannani wngthung, obono chwng demand khaio. Hingke tai chini tabuk twi rok bo chwng onek kosto kwlai tongo, chwng twi nwngma rok poito se filter kaisa se abo bo smell phaio, twi rok se paima nwnglaio. Paima nwnglaikha na? Abo hai. Filter rok kuno kwrwi nongno oro? Filter rok kwrwi no hwnma. Tukuna rok hwnkhe twi rok boroni norok? Chwng tukuna bo tabuk chwng bathroom jaija tongmani se twi kaisa si, kaisa se chwng manage ma khlai tang twi khai, twi phaiya mama. Nwng abo twi phaiya chwng abo toilet ni twi bai se, toilet ni o tap ni twi bai se chwng mai mui rok songwi ma tonglaio. Obo se khe chwng problem o kwlaijak. Mane totally bujiya sini. Totally mane twi ni somosya twi norok belai khlai kosto wngwi tongo. Kosto no wngwi tong ta. Norok niji niji song chamani abo kosto dangjak. Niji niji song chamani bo kosto no tobo phano. O kosto le kosto ko chwngno rwna nangmani se chwngma se manya. Norok obono twiwi sir songni thani o kunu sir salaikha, sir songno complain rok, chwng omo hai khe ma tongo, ba chwng songwi ma chao, twi ni sujog subida kwrwi sir songni thani o norok sa saka. Sir song chwng to demand khlai hoka ma'am ni yaktwi. Sir song to chwngno phai se naiphigraya sajak mano. Hingke chwng tamo khe borokno sanai sak sak bwskang bwskang khe. Hingke ma'am ni yaktwi demand khlai homani bo tabuk point bo notice ri rijak ang sakana first phuru. Sabo notice rwkha ma'am no? Principal sir rw, bono notice rw, wngtwi hinwi sweeper nwng bo kwrwi hinwi samani, thanmani abo sweeper kwrwi hwnkhe hostel bond khaina kha khaisi hinwi sao. Belai kheno chaya bole. Bo sweeper ni demand khaimani, hwnkhe tang himani bo bini rang bai choli rima tongma bagwi hinwi sao. Acha, nongni college ni principal ni bumung tamo? Dipankar Chakraborty sir. Dipankar Chakraborty na? Thik ase, hambai.